Ja, Leit, de Wladimiro derf widder mol den Deppen spielen. Ja, pass auf. Den da vorne verteidigen. Oh Gott. Ein Traum. Oh, die krieg ich, ja, ganz gut. Я слышу. Freunde, reparieren. Und die da schick ich mol da viere. An die Front. Los geht's! Вперёд! Вперёд, давай! Давай, шевелись! Ach so, sie da unten. Die Pappenheimer. Ich glaub, wenn die um sind, dann ist der Krieg vorbei. Pass auf, Sie reparieren. Когда? Я готов. Слушаюсь. Слушаюсь. Да. Ja, und die da, die kriegen eh, oder wie? Слушаюсь. Вперёд, товарищи! Мы под прицелом! Слушаюсь. Каков приказ? Munition. Я ранен! Мой Бог! Они ранили меня! Противник! Всем в укрытие! Ja, Mann, wie schaut's aus an der Front? Geht da schon was? Я ранен! Господи, я ранен! Воздух! Ja, ja, geh doch, hä? Мы под прицелом! Der spaziert einfach durch, hä? Здесь! Ziel im Visier. Ja, sind Sie oder wie? Motor starten. Что? Pass auf, er trödelt noch. Пошли, вперёд! Что делать, командир? Я жду команды. Давай! Vorsicht, da kommen sie. Scheiße, und das mit den Flammenwerfer. Aber die kriegen wir schon klar. Я слушаю. Мы под прицелом! Бей гадов! Holen wir sie uns! Freunde, draufhalten. Вражеские самолёты! Weg mit dem Hiwi. Мы под обстрелом! Вижу противника! Все в укрытие! Мы потеряли много крови. Вражеские самолёты! На нас напали! Jawohl. Holen wir sie uns! По нас стреляют! Feuer! Там впереди едет что-то. Мы под прицелом! Тяжёлое повреждение! Мы под прицелом! Ah, da ist wieder Flammenwerfer. Ihr noch. Wir sind gekommen, um euch in euren Kämpfen zu unterstützen. Здесь! Мы под прицелом! Вражеский лётчик! Vorsicht! Мы под обстрелом! Нам нужен врач! Motor an! Я ранен! Мой Бог! Они ранили меня! Alter, die schaut mir um, du. Мы потеряли много крови. Здесь, товарищ командир! Нам нужен врач! Мы под прицелом! Wo sagt man da? Мы под прицелом! Ja, das ist meine, nicht, oder? Я ранен! Мой Бог! Scheiße! Они ранили меня! Мы под огнём! Мы несём большие потери. Мы под прицелом! Давай, шевелись! Я ранен, Господи, ранен! Worauf warten wir? На нас напали! Pass auf, wie schaut's aus? Слушаюсь! Ladies, an die Front. Ещё давай! У нас много тяжело раненых. На нас напали! Aha. Noch so ein Blech-Hiwi. Вижу противника! Все в укрытие! Санитары, сюда! Бей гадов! Ja, gut. Aber ja, jetzt kjennen mer umdreien. Я ранен! Господи, я ранен! Исправить! Здесь! Внимание! Воздух! По нас стреляют! Мы под обстрелом! На нас напали! Нам нужен врач. Angriff! Когда? Мы потеряли много крови. Ещё давай! Да! Атака! Leute, nich Panik. На нас напали! Санитарии, сюда! Внимание! Воздух! Мы под прицелом! Вижу противника! Все в укрытие! Мы под прицелом! Когда? Понял. Мы под обстрелом! Что делать, товарищ командир? Давай! Ja, Mann, foaren mer wider. Entmudigen uns. Worauf warten wir? Scheiße. Мы под прицелом! Что? Пошли вперёд! Sie haben mich getroffen! Что делать, командир? Bald ist ein neuer Befehl fällig. Ja, Mann, wir schießen doch. Мы под прицелом! Что делать, товарищ командир? Pass auf, die Verstärkung. Пошли вперёд! Там впереди едет что-то. Мы под прицелом! Ja, ich weiß nicht. Foaren die da hinten, oder wie? Мы под прицелом! Да! Ich muss auf der Hut sein. Machen wir uns auf den Weg. Мы под обстрелом! Что? По нас стреляют! Куда делись нападающие? Ja, war einer von meinen Panzer, gell? Aber Vergeltungsschlag. Wird das? Я ранен! Господи, я ранен! На помощь! Я слушаю. По нас стреляют! Ай! Wie geht's weiter? Противник! Всем в укрытие! По нас стреляют! Hier doch, hä? Mit der Artillerie. Weg damit. Fertig! Los, die braucht er nimmer. Attacke! Ich muss auf der Hut sein. Los geht's! Я ранен, Господи, ранен! Давай! Чем стрелять теперь? Мы под прицелом! Да! Вперёд! Давай! Pass auf, ich hab Durst. Господи, ранен! Wobei, das könnte doch. У нас слишком мало снарядов! Всем снарядов! Я ранен, Господи, ранен! Санитары, сюда! Я готов! Мы под огнём! Leute, Stellung halten. Ich habe zu wenig Munition! Я ранен! Мой полк! Они ранили меня! Там впереди едет что-то! Alles läuft nach Plan. Ja, pass auf, mein Panzer ist geflogen. Снаряды кончились! Гранаты! На нас напали! Противник! Всем в укрытие! Мы несём большие потери. Мы потеряли много крови. Den Feind ausschalten! Los! Machen wir uns auf den Weg! Куда делись нападающие? Снаряды кончились! Angriff! Ja, so, mal wieder los. У нас слишком мало снарядов! Да! Больше нет снарядов! Двигай! На нас напали! Слушай! Вперёд, товарищи! Мы потеряли много крови. Слушаюсь. Die Munition ist ausgegangen. Ясно. Снаряды почти все вышли. Da geht's ein bissel hektisch zu, gell? Muss ich zugeben. Слушай! Я готов! По нас стреляют! Всем снарядов! Ja, gut. Как? Когда? Мы под огнём! Санитаров! Сюда! Шевелись! Ja, Burm, rollunner. Да? Sunscht moin ich, kann ich nimmer schießen. Всё в порядке. Er braucht e Pflaster. Wie schaut's aus? Oh. Ja gut. Die Abwehr hat gehalten, gell? Здесь, товарищ командир. Куда делись нападающие? Что? Я слушаю. Начали. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Oh. Куда делись нападающие? Hier, Panzer, komm mit. Нам нужен врач. Срочно доставьте боезапас! Ja, Mann, ich hab noch e Problem. Aber nimmer lang, gell? Fahren wir. Я ранен! Мой бог! Ja, Freunde, draufhalten. Они ранили меня! Вижу противника! Все в укрытие! Okay. Motor starten. Jetzt möcht er einen Gegenangriff. Oh Gott. Wobei, so schlimm kann es gar nimmer sei, oder? Hoff ich zumindest. Я ранен! Мой бог! Они ранили меня! Здесь, товарищ командир. Pass auf, meine Reparatur. Начали. Viere do. Was sagt denn der Bruchpilot? Aha. Wobei. Das kann doch e bissel knifflig werden. Когда? Каков приказ? Готов. Здесь, товарищ командир. Начали! Шевелись! Ja, pass auf, Kumpel. Слушаюсь. Я слушаю. Wobei, schick den do mol. Вперёд! Пошёл! Каков приказ? Nein, Mann. Я слушаю. Слушаюсь. Что делать, командир? Meine Artillerie, wo hab ich die gehabt? Слушаюсь. Auf der 5. Да. Я слушаю. Да. Понял. Что делать, товарищ командир? Бей гадов! Ja, sieh doch, hä? Verlauf, du wir. Напали! Под обстрелом! Шевелись! Мы под обстрелом! Санитары, сюда! Ja, ja, die gehen mit der Infanterie hinterher, gell? Снаряды почти все. Aber gnadenlos. На нас напали! Ja, warte mal, Mann. Я ранен! Господи, я ранен! Los! Ziel im Visier! Diese Brut. Holen wir sie uns! Den Feind ausschalten! Angriff! Нам нужен врач! Los! Ja, pass auf, da sitzen sie. Ach so, die gheern zu mir. Schon, oder? Что делать, товарищ командир?